Hnub no cov niam tsev lawv sawv daws nyob xwb, peb cov niam tsev lawv sawv daws nyob xwb na, lawv los muab qhob puab rau peb noj na. Tab tom hlais zaub qhwv, ho cov lub xib thiab ko taw qaib tej no ces twb ua tiav tas lawm na. Qhob puab ces nws muaj xws li no, qij, thiab cov no yog qhaj, qhaj, no yog hom laj tej ntawd, taum tej, nws muaj ntau ntau yam ua ke na. Cov ho txawj ua lawm los kuj haj yam zoo, cov tsis tau txawj ua los los xyaum na. Cov niam tsev lawv ua hnub no mas lawv kawg kawg ua lawm lawv yeej ua qab kawg nkaus na. Leej twg tsis tau paub ces los saib los xyaum coj mus ua rau yus tsev neeg noj thiab na. Tej thaum ua li hais muaj tshoob muaj kos tej ua qhob puab lauj tej no los yus thiaj li paub ua na. Tseem tab tom muab tus ntses hau, hais ua me ntsis noj xwb ces siv ib tug ntses pom ne xwb na. Tus ntses ntawd pab mam li ob lus tej ntawd. Muaj ntau yam tshaj plaws li na. Nej ua qhob puab ne, nej kawg kawg ua lawm ne, nej ua li cas rau li cas? Yam ib ces siv qij dos los mus rau qhaj, npais khib huj, los mus rau daim kua liab nab cais. Cov kua qab los mus ces siv nqaij ntses nyob ntawm nej siv, seb nej xis dab tsi, yog nej xis nqaij npua los kuj tau, xis nqaij ntses kuj tau, tab sis ntawm kuv no ces kuv xis nqaij ntses ua kua nws qab dua na. Kua qhob puab yom. Ua kua qhob puab ces siv nqaij ntses nws qab dua. Nqaij rog no ces nws ho muaj roj dhau thiab nws ho tsis muaj tso qab li nqaij ntses, nyias qab nyias muaj mus ib yam. Thiab cov khoom rau no ces yuav rau pob tsawb thiab, tab sis mas ib mus nrhiav cov tsis muaj pob tsawb ces thiaj yuav zaub qhwv thiab yuav ib pob taum coj los sib xyaw xwb. Thiab xyaw hom laj ces rau me ntsis ntawd rau xwb os. Li ntawd na. Nws kuj muaj ntau yam ne, muaj ntau yam. Yuav siv nqaij npua ua los yeej tau, siv nqaij ntses ua los yeej tau ib yam nkaus. Tab sis pab no peb siv ntses ua na, siv ntses ua kua qhob puab. Nej twg tsis tau noj no los ho kawm coj mus ua noj na, tus xuaj no ces qab tshaj plaws li na. Ho leej twg ho yog txawj ua lawm no los haj yam zoo na. Tus niam tsev tab tom hlais cov zaub qhwv no. Ua kev lawm li no lawm na, cov qhob puab na. No, tshaj plaws kiag tus niam tsev. Lam me aiv tab sis mas noj heev tas tas. Cov no tsis rau dib tas no, thaj tsam ob lus, ob lus tas no. Heev tas tas. Leej twg xav xeem nrog nws noj khoom no ces tuaj na. Ces no cov nws kav xav. Tau ib lub kaub no. Tiag tiag. Leej twg xav sib xeem ces tuaj na, nyob rau lub zos Phav Xas, Nus Phwam, Vees Cas ne. Tus hluas nkauj no mas tshaj plaws kiag, nws xav maj yuav xeem nrog cov uas Lawv twb tau tsheb los. Thaum tsis tau noj zoo no na, seb ib pliag noj tas seb zoo cas tuaj. Leej twg xav txawm nrog kuv ces tuaj na, kuv xav tau cov khub uas xeem keej yam kuv. Leej twg xeem yeej koj, tseem mus xeem Thaib Thaib thiab. Tshaj plaws. Tiag tiag. Peb tsis noj. Nyiam noj li cas yog nyias daus nyias kiag xwb na. Tshaj plaws. Tseem yuav tuaj hu koj no Maiv Ntxhov.